يا ناظرا حالي أنا أرث لحالي والمقام، أطرقت رأسي وجرى دمعي على خدي ورام، هل تعلمون مشاعري دفاقة عند الختام؟ ماذا ترى يا صاحبي؟ هل تتركونا والسلام؟ جفني إذا أغمضته أبصرت صحبي لا أنام. يا صاحبي أنت الصديق وأنت خلي للأنام. إن يحجبوك عن العيون لأنت في جفني تنام. إني أحبك يا أخي في الله لا أخشى الملام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Лекха а, сийлахь а волчу Дала шен сийлахь долу Къуръан чу Дала ду, أستعيذ بالله: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. Бакъ ву Дела шен дашехь. Баккъалла самаволург самавалалаш, ечо само а елаш, оцу Делан гергарчу нахана кхерам бац царна, сингаттам бац царна, кхидолчу Дала кхоьллина долчу халкъана сингаттам, кхерам а болуш хенахь. Баккъалла а, Дела цхьаъ вина, элча бакъвина, ийманехь буьззина кхачам болуш, ийманехь нисбелларш бу уьш. Оцарна Дала шен сийлахь долу Къуръан чу билгалдаьккхина долу хӀуманца дуьненахь а, эхартахь а шена сингаттам а, гӀайгӀа а хир бац аьлла билгалбаьхна болу Делан гергара нах. Оцарах вайна, хӀокху нохчийн къомах а Дала дикачу балхана къинхетаме, бахкийтина хилла волу, воккха шайх хилла волу, заманан гӀовс хилла волу Ӏовди зератехь ду вай тахана. ТӀаккха Дала къайле тайойла, даржехь лакха а ваккхийла иза. Иштта, веза а, сийлахь а волчу Дала оцу шен сийлахь долу Къуръан чу билгалдоккху, أستعيذ بالله: أولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتده. Шен динехь ша нисбинарш шен гергара нах бу шуна. И Делан гергара нах, уьш эвлияаш бу, тӀаккха элчана асхьабаш, элчанийн пайхамарш бу, Дала къайле тайойла, даржехь лакха а бахийла уьш. ТӀаккха оцарах, церан ларах вон боху вайга Дала. Церан ларах вай доьлхуш хилча, цара вайна бух битина некъ бу. И некъ, оцу некъахула вай дахча, дуьне а, эхарт а декъала дийр долуш ду вай веза а, сийлахь а волчу Дала. ТӀаккха оцу балхаца хӀоттаделла, хӀора устазо, шайхо шен некъ билгалбеш, бух битина некъ бу. ТӀаккха Ӏовдас, оцу Ӏовди Ӏелас, Дала къайле тайойла, церан даржехь лакха а бахийла уьш, цара вайна даха бух дитина вирдаш ду. ТӀаккха и вирдаш Дела хьахавар ду иза. Ӏуьйренца, суьйренца, вай деш хилла долчу ламазаца. Ткъа и вирдаш Ӏовди Ӏелин замангахьа хилла, Мескаройла а волуш, ДатӀалла Леча олуш Ӏелим стаг хилла и. ТӀаккха Ӏилман хӀорд бу алара цуьнан заманахь болу Ӏелимаш наха цунах. Диъ мазхӀабан жоп да вара а алара цуьнан заманахь болу Ӏелимаш наха цунах. Иза Ӏовди Ӏели, Дала къайле тайойла, даржехь лакха а ваккхийла, йозанча хилла а ву иза. Ӏовди Ӏели Ӏанарца цо Ӏовди вирдаш кхолла а дохуьйтуш, юха шен вирдаш цуьнца хӀотта а хӀоьттина дӀа а нисдеш, Ӏовди Ӏели Ӏанарца и хьа а хезча, оцу ДатӀалла Леча дӀаязйина вирдаш ду вай дуьнен чохь. Йоккхуш йолу хан-замангахьа ойтарахь вирд долчара лелош вирдаш ду уьш. Оцу вирдах ша дерриге а 11 вирд ду вайна тӀедиллинарг. ТӀаккха оцу 11-нах кхо вирд а важиб ду. Даккха а декхар долуш ду уьш. Божа дисина долу бархӀ суннат вирд ду. ТӀаккха оцу важиб долу кхаа вирдах дерг а, уггар хьалхарниг а, ахь деш долу ламаз, парз ламаз, дийнахь деш долу пхи парз ламазан, хӀора ламазан тӀехьа 100 зуькар дар ду иза, и зикр дара ла илаха иллаллах алар ду. ТӀаккха веза а, сийлахь а волчу Дала сурат Мухьаммад, оцу чохь 30-гӀа аятехь боху, أستعيذ بالله: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. Бакъ вуй Дела шен дашехь. Хьуна хаийла, хӀай шен элча, АллахӀ воцург кхин Дела вац хьуна, шена лолалла дан хьакъ долуш. Къиношна гечдар а дехалахь. Иштта бусулба а болуш ийман чохь болу муъмин божаршна, бусулба а болуш ийман чохь болу муъмин зударшна, оцеран къиношна а гечдар а дехалахь шега, боху веза а, сийлахь а волуш Дала ша вазина вайтина элчане. ТӀаккха и ла илаха иллаллахӀ алара оцу Къуръан чуьра хьаладаьккхина дош ду иза. ТӀаккха элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тӀаккха: «أفضل الذكر لا إله إلا الله», аьлла. Уггара деза Дела хьахавара ла илаха иллаллахӀ бахар ду аьлла. ТӀаккха хӀора ламазана тӀехьа, тӀаккха 100 зуькар вай дара. Иза билгалдаьккхина вирд ду, и дуьххьарлера вирд вай доккхучу хенахь, оцунах дерг эр ду вай. ТӀаккха ахь вирд даккхар дӀадолучу хенахь: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم», аьлла. Пхоьазза: «أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله», аьлла. Цул тӀаьхьа: «لا إله إلا الله، لا إله إلا الله», бохуша, берриге а го кхачам болуш хьабалор бу ахь, хӀора буьрта тӀехь ла илаха иллаллахӀ олуш. БӀелгӀаниг дузучу хенахь: «لا إله إلا الله محمد رسول الله», аьлла, и дуза а дузийтина, тӀаккха пхоьазза элчанна, Дала ша къинхетам бахьара дерг, маьрша витийла, салават диллар ду ахь. «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم», аьлла, «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم». Айхьа мела кхайкхочу хенахь: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم». Веза воккха Дела, айса динчу 100 зуькаран мел хьан элчанна Мухьаммад-пайхамарна а, сайн устазана а, цара шинна юккъе болчу эвлияашна а били ас. Веза воккха Дела, соьгара цӀена совгӀат а дай, цуьнан мел цаьрга кхача бе ахь. Хьайгара къинхетам, пайхамарера шапаӀат, устазера шапаӀат, беркат, шовкъ, марзо соьга, соьгара со хьашт долчуьнга а кхача бе ахь, аьлла, тӀаккха пайхамарна салават а диллина: «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم», аьлла, «بحرمة سر سورة الفاتحة», аьлла, Фатихьат доьшур. ТӀаккха шолгӀа вирд вай доккхучу хенахь, и шолгӀа вирд важиб долу, билгалдаьккхина хила долу вирд, иза малх хьакхетале, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа малх хьакхетале 100 салават дилла аьлла ду вайга. И 100 салават хӀора суьлхьан тӀехь «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم» бохуша, и го чекхбоккхур бу. Оцу 100 салавата мела кхайкхош бац, хӀунда аьлча ахь салават ма-диллинехь, и салават мела Дала элчане дӀакхачош бу. Шена цкъа салават диллина хила волу къонахчунна Дала иттуза салават диллур ду боху. Ахьа, хӀай везан Дела, айхьа къинхетам бахьара дерг маьрша элча а, цуьнан цӀийнан охӀла дитахь олу, Дала ша къинхетам бахьара дерг маьрша хьо а, хьан цӀийнан охӀла къинхетамехь иттуза сов боху хьуна. И ду элчано бохург, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Ахь цкъа салават диллича Дала иттуза салават дуьллу хьуна. Ахь иттуза салават диллича Дала хьуна бӀозза салават дуьллу. Ахь кхоалгӀа вирд ду, иза Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа малх кхетале даккха деш ду, иза 100 къулхӀа а ду, тӀаккха оцуьнца шиъ къул Ӏауза а ду. Долочу хенахь: «بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر». Иштта хӀора за «بسم الله الرحمن الرحيم» олуш, къулхӀа доьшуш, «الله أكبر» олуш дерзош. И тӀаьххьара хьайн 100 дуьзна даьллачул тӀаьхьа, тӀаккха шиъ къул Ӏауза а доьшур ду ахь, хӀоранна а коьртахь «بسم الله الرحمن الرحيم». ТӀаккха: «قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر», аьлла, и хьайн вирд чекхдаьллачул тӀаьхьа: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم», аьлла, дӀадолор ду. Веза воккха Дела, ас бӀозза дешначу къулхӀин мел, цкъа-цкъа дешна шина къул Ӏаузин мел, хьан элчан Мухьаммад-пайхамарна, сайн устазана, цара шинне юккъехь болчу эвлияашна бели ас. Абу Бакарна, Ӏелина, Ӏумарна, Ӏусманна бели ас. Цул тӀаьхьа, веза воккха Дела, соьгара цӀена совгӀат дай, и мел цаьрга дӀакхача бе ахь. Хьайгара къинхетам, пайхамарера шапаӀат, устазера шапаӀат, беркат, шовкъ, марзо соьга, соьгара со хьашт мел долчуьнга а кхачаде ахь аьлла, цул тӀаьхьа салават а диллина, Фатихьат доьшур ду. Оцу веза а, сийлахь а волчу Дала Ша Шен сийлахь долу Къуръан дешарехь элчано билгалдоккху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «من قرأ قل هو الله أحد فكأنما قرأ ثلث القرآن», аьлла. КъулхӀ цкъа дешчунна волу къонахчунна Къуръан кхо дакъа дича цкъа дешчул ял ю аьлла. ТӀаккха ахь къулхӀ цкъа дешча оццул ял хуьлу. «من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف», аьлла элчано кхечанхьа, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Къуръанах, йозанах цхьа элп дешчунна цхьа дика ду, и цхьа дика Дала иттанга са доккхуш ду аьлла. Ша-м ца боху алиф, лам, мим аьлла, ша дерриге а цхьа элп ду. Делахь алиф хьарф ду шуна, лам хьарф ду шуна, мим хьарф ду шуна аьлла. Иштта еза а Ӏамал ю, тӀаккха сийлахь долу Къуръан дешар, тӀаккха и Дела хьахавар, элчан, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, салават диллар, и ша дерриге а Дела хьахавар ду. Дала Ша хьахавар оцунна вай лайшна тӀедиллина а ду. ТӀаккха веза а, сийлахь волчу Дала Шен сийлахь долу Къуръан чу билгалдоккху: أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Дела цхьаъ вина, элча бакъвина, бусалба а хилла, бусалба дин леладарехь, ийманехь саделла охӀла шоьга кхойкхуш, шаьш кхоьллина Дела хьахавайша, дуккха а хьахаварх сов тӀе хьахаве аьлла. ТӀаккха и хьахийча, и хьахавар мел деза ду, тӀаккха элчано боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен дашехь далийна цо: «ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم؟ قالوا: بلى. قال: ذكر الله تعالى». Ша волург самавалалаш, ечо самавелаш, ша нисдай шу аша ечу Ӏамалх уггара дикачу Ӏамал тӀе, аша ечу Ӏамалх уггара лекхачу Ӏамал тӀе, аша ечу Ӏамал тӀехь уггара Далла гергахь даржехь лакхавоккхуш йолу Ӏамал тӀе. Аша деши а, дети а, парз закат луш, суннат хила долу сагӀа а луш, луш долу оцул а еза Ӏамал тӀе. Делан дин доккхуш и лардеш, аша шеца доккхуш хила долу кӀайчу гӀазотал а еза Ӏамал тӀе. Шайн мостагӀашна шу дуьхьал нисдеш, аша церан гӀортош кегош, цара шун гӀортош кегош. Элира шайга элчано боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Баккъалла йийца ахь шайга, элира шаьш. Баккъалла лекхила волу Дела хьехавар дара», элира. ТӀаккха оцуьнца вайн билгал долу и Дела а, пайхамар хьехавар Далла гергахь бусалба динехь йолу езачу Ӏамалх уггар еза Ӏамал ю. Цу веза сийлахь волчу Дала Ша хьехо ма-веззара хьехийначех дойла вай, оцу устаза лорах даха ма-деззара даханчех хилийтойла, иштта вай хилахь, дуьне, эхарт цаьрца декъала хир ду вай, Дала оцаьрца декъала дойла вай.